Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Emojikat Merah atau Ahmad Darkutsi atau Emojikat Merah. Nah, kali ini aku lagi mau belajar main gasing. Kalian tahu nggak gasing itu apa? Jadi gitu. Oke, jadi sebelum itu tapi jangan lupa like dan subscribe like dan subscribe dan share video ini, dan juga tekan loncengnya. Subscribe-nya ada loncengnya, jadi ditekan aja, gak usah perlu lama. Oke, kita akan mulai. Oke, jadi ceritanya begini nih. Tuh. Bukan kayaknya di sini. Nah, tuh kayak gini nih, guys. Kalian pernah belajar main gasing nggak? Coba komen di bawah ya. Oke, jadi kayak gini. Kalian harus belajar main gasing ya. Kalau gak bisa diulang lagi. Bener kan, Mi? Kalau main gasingnya salah, kalau mau main gasingnya salah, jadi dicoba lagi. Oh, katanya bener aja. Kayak gini. Kita tinggal diputar lagi sebentar doang. Nah, ini. Oke. Kalian siap? Oke. 1, 2, 3. Tuh, guys. Yeay. Tuh, guys. Tuh, jadi kayak gitu cara mainnya. Oke, kita lagi ya. Jadi gitu mainnya. Kalian bisa nggak, guys? Coba komen di bawah ya. Oke. This is so cool. Sangat keren gasingnya, guys. Wah. Tadi Mas udah lagi belajar main gasing. Jadi udah bisa deh. Dan diajarin sama umi aku. Oke, kita tinggal diputar-putarin ininya, hitam-hitamnya, gak usah perlu lama. Oke, kalian siap? Oke, 1, 2, 3. Wah, guys. Tuh. Wah. Aku bisa. Yeay, alhamdulillah kita jadi pandai. Alhamdulillah kita jadi bisa mengenal banyak beraneka bidang ilmu karena jasa Bapak dan Ibu guru. Lagu Alhamdulillah CSIT Indonesia, karena aku pernah nonton videonya, guys. Oke, aku mau main gasing lagi. Jangan ditinggalin videonya, karena aku mau lagi, karena seru sih soalnya. Tenang, sabar. Kalau ada uminya, nanti ulangi lagi. Gemes deh sama umi. Karena Mas tuh tahu nggak sih, kalau Mas tuh pernah cium umi pipi. Mas tuh pernah cium pipi umi seterusnya setiap hari. Kalian harus sayang sama orang tua, ibu atau bapak. Jadi gitu. Mama harus menyayangi, berbakti pada orang tua. Kayak aku berbakti pada orang tua. Oke. Jatuh ke kolong meja. Maaf ya, guys.
Kalian seru nggak main gasing? Coba komen di bawah. Oke, kalau kalian bilang kalau kalian udah komen, nanti aku bilang terima kasih kalau kamu jawab komennya yang bagus. Oke, kita tinggal putarin aja sebentar doang. Oke, kayak gini. Kalian siap guys? Siap, 1, 2, 3. Lihat guys. Wah, kok deket. Dadah, kalah ke situ. Aduh, menang lagi. Alhamdulillah, aku jadi pandai. Alhamdulillah, aku jadi bisa. Oke, lagi guys. Kalian jangan ninggalin foto. Kalian jangan ninggalin video aku dulu. Oke, jadi aku mau main gasing dulu. Jadi biar seru. Karena aku ini beli gasingnya di idolaku. Idolaku di idolaku guys. Oke, kayak gini. Oke, ini kayak gini. Kalian siap? Oke, 1, 2, 3. Guys. Berhasil lagi. Ye. Berhasil lagi. Ye. Oke, lihat nih gasingnya berputar-putar, guys. Oke. Jadi aku menang lagi. Oke. Kayak taruh sabar ya, tadi ini belum jadi. Hah? Kok mampet? Perasaan tadi bisa kok malah kayak gini. Terus di mana dong? Oh ini. Nah ini bisa nih. Tadi kenapa gak bisa ya? Nah ini caranya kayak gini guys. Tinggal diputar aja. Oke, kayak gini guys. Oke, kalian siap? Oke, 1, 2, 3. Wah guys. Yeay. Terima kasih teman-teman, karena aku sudah bisa main gasing. Oke. Tapi kok malah HP-nya diiniin, kembaliin lagi. Tadi ya guys. Nih. Ayo dong sini. Apa sih? Udah belum? Belum. Oke, tadi biasa Umi ini. Biasa Umi main handphone, lagi pegang handphone. Ini bobo aja sih, biar nyenyak.
Oke, taruh dulu guys. Nah. Oke, kita tinggal puterin aja, bisa perlu lama. Oke, kalian siap? Pakai 1, 2, 3. Guys. Udah kena ininya, garis-garisnya. Oke, kita dulu digedain dulu. Kita dulu guys. Aku udah lulus sekolah, aku udah mau SD. Oke, kita tinggal puterin aja nih ke sebelum lama. Oke, kalian siap? Oke, 1, 2, 3, ayo. Tuh guys. Yeay, berhasil lagi. Yeay, daru mantap. Kalian suka gak nonton channel ini? Coba komen di bawah. Oke. Oke. Kalian siap? 1, 2, 3. Tuh, guys. Yeay. Berhasil lagi. Guys, berhasil lagi. Iya, aku mau minum dulu. Ya. Oke. Aku udah minum karena haus. Karena tadinya aku haus jadi minum dulu, guys. Oke, kita tinggal gini aja puterin. Kita sabar ya. Sabar. Ya. Boleh. Satu lagi. Guys. Aduh, tadi belum bilang 1, 2, 3, guys. Kelewatan, maaf ya. Oke. Masih mau ini? Hah? Usah, buat Umi aja. Taruhan ya? Mau, buat Umi aja. Buat Umi aja, Ta? Ya. Boleh. Makasih. Buat Umi. Belum cium Umi. Taruh dulu ya. Enggak. Cuma cium Umi. Guys, tadi mencium Umi. Karena kan itulah ibuku. Kalian harus sayang pada orang tua kayak aku.
Tapi aku gak mau sama Abi guys, karena Abi tuh pernah dipukul. Ini pantatnya pernah dipukul. Jadi Mas gak mau denger omongan Abi. Udah sebel. Oke, kita tinggal kayak gini, diputar. Oke, kalian siap? Oke, 1, 2, 3. Guys, berputar. Tadi waktu Mas di Mama berputar-putar juga saya ada jatuh jatuh. Guys, jadi karena jatuh. Oke. Nanti sekarang 2 lagi nih. Udah tidur. Udah aja jangan lama. Ya, oke. Tinggal 2 lagi kok. Oke, kalian. Oke, kayak gini. Kita tinggal diputar. Dan oke, kayak gini. Oke, kalian siap? 1, 2, 3. Guys, aku udah bisa main gasing. Nih, hebat kan aku? Udah bisa main gasing. Oke, 1 lagi. Oke, jadi kayak gini. Jangan lama. 1 lagi kok. Oke, kalian siap? 1, 2, 3. Guys. Oke, jadi tadi ke kolam ininya. Maaf ya. Oke, jadi segitu aja videonya. Terima kasih sudah menonton. Bye bye. Oke. Tunggu suara itu. Apa ini? Suara apa ini? Suara apa ini guys? Tolong aku. Aku tidak bisa gerak.